ja suur rõõm on enda kõrvale kutsuda järjekordse kella järele Siim Luts. Tänase mängu parim mängija. Siim, palun, siin sulle veel üks kell. Ma loodan, et sul on nii palju tube, kuhu sa saad neid kõiki neid kellasid panna, sest kindlasti ei jää see viimaseks kellaks. Aga räägi, Siim, sellest suurepärasest väravast kaunist karistuslöök. Kui palju sa neid trennis harjutad? No, eks ikka on saadud harjutada, et... Ütleme nii, et iga päev ei harjuta, aga kui tunne on, et tahaks lüüa ja proovida uuesti, siis ikka jah, peale treeni harjutan. Tuleta siis ka trennis niisama ilusesti välja kui platsi peal? No vahepeal ikka jah, aga on ka sellised möödaminekud, et selles mõttes, et harjutamine on meistriks, et sellepärast harjutataksegi. Nii, 2-0 võid Sillamäe ülesid täna. Kas teenitud 3 punkti? No võib öelda küll selles mõttes, et... 3 punkti järele me tulime ja need me kätte saime, et 2-0 võit ja endal taga 0, et selles mõttes väga tubli, et meeskonna kaasa tänama ja hea mängu eest, et võib rahuliku südamega tagasi Tallinnasse sõita. Päris ilusti on Levadia saanud oma hooaja kätte, esimene ring hakkab lõppema, Levadia ilusti tabelis teisel kohal. Kas sina ja su meeskonna kaasa olete sellega rahul? Ma usun küll, jah, et... Algus esimesed paar mängu ei olnud kõige paremad, et, aga nüüd oleme vaikselt käima saanud ja liider ei ole palju eest ära, et selles mõttes oleme seal tiitli konkurentsis ja mis ma oskan öelda, et samamoodi edasi ja ise esimesele pulgale. Eks see ole see, mida iga jalgpallur tahab? Muidugi. Olgu Siim, aitäh sulle! Aitäh!